Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin kalafing kan kadrama. Isurat ngan kay idrama ita, kat naggapaw kan ni Pagayam Rafe. Ngam sakbay ngan tay basaan ti surat ni Rafe, yabrasa tayo man pa iti nabara akablaw tayo, kadag iti papagayam tayo iti tangatang. Shout out kan ni Pagayam Carlnet Sabas. Naragsa ka pa nagdingay ka ni Gregory Caliboso. Shout out ka ni Rowena Kamungaw di Kuwait. Kablaw para ka ni Pagayam Jules Abogado. Shout out ka ni Raymond Banyaga dita New Zealand. Makablaawan ni Federico Ibia Jr. dita Pinilay. Kan naragsak apa nagdingay para ka ni Pagayam Roy Collado dita Kalaokan, Kabatuan. Bueno, kastoy nga rudain ti surat ni Pagayam Rafe. Ken ka Mang Bianong, ilingad naklakuman itinagan a Rafe. May sak a baro Mang Bianong. Agtawon akon iti 30. Ngem jakpay pulos napadasan ti nakanobya, gapu siguro ta nakurangak iti langa. Isung awan ti confident ko, when turod ko nga agaram iti balasang. Hanggang patingin-tingin naklangan, no dati crush ko, when kursunadak Mang Bianong. Advance nga men ti panunod ko, no makitak nga dala nga ti balasang, panagritnak mo iti bagay, kat sa anak amay karay. Kastiman nga raw da, rugyak ti agistorya Mang Bianong. Nay, gimatang kayo gaya mo iti native amanok, tatang? Unman, makasidsidak ngamin iti native amanok ka. Nakarkaro lakat nga roda na mabisinak, gapu di tayo lutluto yo amasida. Yuray mo labiitan, 30 minutos pa. Nagbayagan nga eh. Di mo tupay, ibagaan nagbayag asaan ka ang makaasawa, kat 30 maw, agbaakan. Ay so, subing pa iti baro itang agtawon iti 30, tatang. 40 tupay kat ubeng. Oh, palusot lang dagiti baka saan na nga amo ti agarom dayta. Ha? Ni tatang may... Saan kit dayn? Talaga mo saan mo nga amo ti agarom? Iso nga aging gayta kat single ka pailaan. Kababain mo't ngamin ti agaram, tatang. Ang mga nukatawaan taklaan. Dayta nga minti madikan kakat. Ta negatibo adagos ti panunutam. Ti kunam kit day, mabuteng ka iti balasang, Rape. Ay na, nagimasinda ikaw. Pagkaayat ko talaga ti kimul ka. Ay, muto day tabakat. Ni apay nga inalam data kimaul. Nagkaro kamutan. Talaang pala data pag-aayat kumut apartes ti manok. At dala nga ro din di pinggan kaw. Saan naparakan ka na itaw? Saan kayo nga ginagaw dita kimol nanang tatang?
Agudwa kayo langin, tapnawan tilugay. Mas daawak mo't dita amam. Tayong kabil ko lang arudin dito pinggan ko ngam inala na pailaang maut. Nagbalin mo't na kabukab. Saan ka di agsaksakit tinakam mo, gapukan ni Kim Mol, bakit? Ta saan mo't la para kanyak na itaw? Anyang arud ngay. Ipakan mo, ijaasaw. Saan? Tao, timang sida. Antoy Rafe, sida to'y Kim Mol. Nay, apay nga itidyo kanyak dayta Kimmol tatang. Amuy mo't ajak agsidsiday ti kasta. Agsida kaitan, tapno malukatan daytang ngiwat mo kut agbalikas kan. Ket maluklukatan mo't. Isungarod agsasauak, nakabalbalikasak tupay. Anya nakabalbalikas, di mo to pa amo ti agbalikas no, dabalasang akursunada. Ha? Ala, sida mo dayta. Tapno may bagamon ta ayat mo iti kursunada mabalasang. Nadula amin kamot alaklakayan. Anya nga iti pakainaigan ti Kimmol ti manok iti di na panagar-aram. Agas nga rod ti tukmam ti Kim Mol. Iso asigikit dahin. Lamuto mo dayta, Rafe. Jak kayat da ito, tatang. Iso nga rod nagpartiak iti manok para iti dayta Kim Mol. Tasika ti mangsida. Di mo kit din kayat. Tatang. Sigikit dahin. Lamutom, Rafe. Manong Bursyo, adda ka din ni Rafe? Ay na, di mo man dagdagasin di ka na kamtone. Di mo as-asit gan. Ni, apay nga yakasta kayo matan manong. Nag-hars kayo, taparitan dakpay nga umasidag di ka anak. Sika tinangakar kuha na abaak. Iso di mo as-asit gan tamaday. Di mo yalati kuha na ti kinabaak mau. Anya abaak ket nakatlo akon iti nakadenak ababae. Wan, nakatalukan ngam awan pa iti impay-pay sum kadakwada. Iso nga aging gaita, makunapay la baro ka. Baak kamutain. Sigurado asan ka na makasarak iti ikalay sam. Di kan tumutan makaputaw, taday talamang idendern na taambaom. Ngam di mo ipay-pay sutap no makabukol ka kumamutan iti makuna kabukbuko dam a pamilya. Ni Manong Bursyo matag sermon pay. Awisak lang di ka anakak amapan makiponsyon ijay ayanda ipagtinang. Adaya papunsyon ijay. Di damot imbagbaga kanya. Jay bayaw na matyag paponsyon. Saan amismo ani ipagtinang? Iso nga awisak man ni Rafe. Tamapan kami man makiponsyon. Kababay ti mapaniti punsunan na saan anaw-awes. Ta saan kayo nga imbitadaw? Imbitado kami, Manong. I invite myself to eat the house of Ipagtinang. Ano ko? Ni Manong agkatos pa eh. Hapay, mano abalayan ti kinnan mau? Ha? Malamot mo di balay da ipagtinang? Ni Manong taro samlatan aja imbaga. I don't speak fluent English. Nita, ipasaksak na lata. Anya di kunam? Number mine, Manong. Anya number mine? Basta number mine na awatabul daytan. Never mind kunam number mine mo asasawam. Dinadal mo ti British kan American English. Lokaw. Mapainak mo't ama pa niti papaskan daan titinang, angkal. Apay aya amabain ka kat adak mat. Basta, mabainak, angkal. Dayta nga mintik katem nga ugalim. Managbabain kalaunay. Mapantalaeng mat makiponsyon. Awan mat ti mading aramidon ta. Kuha nga may, angkal. Iso anatap kan katibalasang ta ultimo aniniwan mo kat kabain mo. Saan mo't angkal? Anya kita saanan. Kabain mo nga rod amin. Maday ti kasta. Di ka na yagbabain. Takanayon ka ama ipaspasulay no managbabain kalaunay. Kunam day ta saan nakagaskan ka iti kinatarake. Nagalasak a tao. Nangisitak lang arudain. Lipap pa iti agong ko. Santo kwadrado pa iti rupak.
Sana ka makaayayo, Uncle. Awan pa'y tinapinta sa pamuyaak. Si kalaeng ti mangibagbagay ti dayta. Ngem agduduma tayaw iti panagkita. Nataer kan tupay. Kunam day ta ulitag ka. Apalak nga ron ti kinataar mo. Ta sikat ti kataaran kada kayo kadatatang agkakabsat. Shh! Tagtagaray. Ang mga numangeg na kanimanong bursyaw kat agprotesta. Ay sos, nangagkaon. Kung nampatada yung nga inaunak ng musika, lakaya kung nakitaan, idin totoobing kapay. Iso ako nam anatartarakin na Uncle Mau, Rapay. Hanggang madayo anatataurak ng na Uncle Mo atonay, idi ka bambanwagak. Dayta ko matinaalak atatang ngam saan mo. Takaslakit din ang punak laing ta, nagadayo mo't kilangata. Dito yaklangan bench dito iruar nga agtugaw. Urayo kong dito ni Uncle Tony. Rafe! Anyat ko am dito ruwar ngay. Ni Uncle Moy, damagan na pailaan. Kit-kitam lang arudin agtugtugawak. Wen, magkita agtugtugaw ka ngam apay nga da ka dito. Mapanta iti ayan dagiti ta tao adda program dita. Nagadot ti chicks a makaay ayos ka. Makayayo da ngam sa anak mo ta makayayo. Ay sus, rugyam manin ako nak. Umay kagitdain, mapanta dita unag. Saan Uncle? Urayan kalangan dito iruar. Saan nga rod amabalin? Umay kan, tayam amo ka kadagiti babalasang dita unag. Mabainak Uncle. Ikataman dayta bain-bain, tadi na ka mapalamot dayta. Saan na ka matulungan dayta nalabas akin naman nagbabain mo. Maditikas tara, Rafe. Pinilit nakngarod ni Uncle Tony nakipulapol kadagiti sa nga ilay iti pasken dinarayan may mangbianaw. Isu amok ni balasang Eloisa. Nasingpat ka na anos makisarsarita kanyak ngoray man mano ti saok. Na imbaglakit din ta na Uncle Tony bumalbalaat kada kami tapno saan boring ti panagsangsango may. Aklunag nakayawan na ni Eloisa mangbianaw. Ngem nagbainak met nangala iti number na. Ada sorpresa ken ka, Rafe. Anya man ang dayta, Uncle. Amangan no kalukwan man ang dayta. Saan? Sorpresa nga raw. Kalukuan ko namkidain. Anya nga min dayta. Amo ka na inlababo ka ni Eloisa. Ha? Anya na inlababo? Pagsasao dagiti matinik dayta kaanakan. Ni Uncle Moy. Nalabos nga minti kinatukmam mo. Iso asya kong tinangalay tinamber ni Eloisa para kang ka. Ha? Ay sos, nakababain mo't kin ni Eloisa, Uncle. Number laeng mo. Itad ko tinamber na. Sikan ti makaamaw ang mangawag mo no. Mangitext kang kuana. Kwa, Uncle. Anya, kaya't mau ngalain tinamber na. Wano saan? Sige, Uncle. Alaak. Oh, very good. Di kagkaboy-kaboy, tap naman pagtinag mo ni balasang Eloisa. Damo pa'y laapan nakakita ken ka. Ket talaga nakayawan akon ading Eloisa. Iso asapay kumata di mo tagidaksen ti ipudnukken ka. I love you ading Eloisa. Ay, maday, erase. Amang ano katawa anak no kasta ti i-text ko kan na. Ay, anya nga tayo ti kasayatan nga ramidag. Rafe, Oh, apay tatang? sino ti katitiks mo? Ha? Ay, awan tatang.
No itay pa akit kita kadot-dot-dotom day ta cellphone mo. Imposibleng awan ti katetix mo Awan nga raw, tatang. Sigura mabain ka manan amang isen iti text mo iti katetix mo anya. Ha? Ay na, mapanak sa langan iti palengke. Takarnit baboy langan ti nakatangan. Saan siguro at malabkang ka dyan agadon akimol ti manok na impakpakan ko kang ka. Awan, ti pa kayo naiganday ta, tatang. Isu nga raw nga inaklangan gumatang iti baboy, tajay kukuhalangan ti baboy ti ipakan ko kang ka. Barang no agbalikas ka ni ti sangwanan ti balasang. Awan, day ta, tatang. Pamati lang dagiti babakit kin lalakay idi unana asan nagsapsapen ti kasta. Awan ti scientific basis na day ta. Nagado nga mo scientific basis ka pa dyan? Awan mo ti scientific basis na day ta kinaman nagbabain kan kinatok mamaw. Ha? Amo yung ti makagapo, tatang. Apay ngamin nga ibain mo day talangam. Tinakababain, gadya agar aramid iti kabulastugan. Nagadun tupay di ta ti feeling guwapaw, ngam agropropa damutak. Ay nadyak malibal balikasin, ta makabasol pa'y da tao. Mala, muntuyon day ta cellphone mau, tasak man lang ti mangitiks di ta katitiks mau. Ay, isaanin, tatang. Ang mga no kumpormi pa iti bagbagayo kan kuana, kat jak ang mo asong batan. Na, katusan kan tupay, lokaw. Nagadun tumot ngamin ti mabalin nyo paginawan idi ininaw dak. Ngam no apay ajay pa'y ubot ti kaldero pa'y lang mo ti pagayat yu idi akit kitaan kan is-is-isan. Anya nga ita, siyaklagat nga ro din ti agsagsagrap nanang. Anak ko nataer ka. Si kalaeng mo ti mangibagbaga alaad ka. Saan asyak ti mangibagbaga nanang, Jay Sarming? Tunggal kumita ki Jay Sarming. Oray sa nagsasao Jay reflection ko. Napigpigsapay ng ikis ti panangiparparupa na kanya kiti kinapudnaw. Aniya? Iso basol yun nanang. Inrurumundak. Di kayo nagpampanunot, idi inyinaw dak. Eloisa, nag-text ka din ni Rafi kang ka? Ha? Saan mo't? Anya? Nabayagan nga inted ko ti number mo kang kuana. Apay ngay adi nakapayla in text mo. Amano di na kayat aka-textmate, Mang Tony. Nagloko na Rafi. Sige, takasaritak tao. Ala, saanan? Amano ko na napay apilpilitam ang makitextmate kanyak. Kababain mo't, Mang Tony. Managbabain nga main, jay ka anakak. Isa pasensya amaw na. Awan ti rumba nga ikidawam iti dispensa, Mang Tony. Diyak mo't obligaan ang mangitext kanya. Apay nga, di mo pa ilagay amin text ni Loisa. Mabainak ang mangisend iti text ko, angkal. Na, nagloko ka na ba raw? Awan ano kasta? Anya nga iti aramidag, angkal. Siyak lang aro din tinangarami iti pamuspusan. Anam, awam matlat ta. Mabainak ka talaga, angkal. Kaya't mo ka day, tapasyaran tayo gibalay da. Kuyugan ka. Baring no, maikatin day taki naman nagbabayin mo. Di karkaro na mabainak ni mapangkusang-sangwain. Kadwaan ka nga, Rod. Kuha, angkal, kastilangan. Gumata nga kiti regalok para kin Eloisa. Kalpasan na, sikat imang tudkan ko na. Anya? Ulang kal, mapanak to iji ilin ton bigat. Gumata nga kiti sabong kan regalok para kin ko na. Sige, kastalangin tiramidam. Sikat imang yawat kin ko na Ha? Saan angkal? Sikat imang yawat kin Eloisa. Ibagam tulangan asyak tinangtad. Agornuwak pa iti adu at turod ko sumango kan makisarita kan ko na. Day, nagpipintasan da kita sabaw. Pangipanam iti day ta. Anda ka dinatayan ngayon kaikan iti sabaw. Ni tatang mo, para itinabiyag da iti asabong.
Imposible mo nga minabalasang tiin ka ikan kat kabain mo to pa'y ultimoan niniwan mo. Sana balay, tani Uncle Tony ti mangipan iti ayan di balasang apang tedak tatang. Na, tel, Ni tatang mat, aping agkatos kayo ngay. gimatang ka iti sabaw, ngam ni uncle mo pa lang ti mapan mangidanon iti pang tadam. Naimbagkin ni Uncle tan napuspuskol di rupa na. Ay na, jak amukan ka. Napuskol na rupa ni uncle mo atunay, e dinto ta si ka, awan te rupam, just kay. Wow, nagpipintasan dagiti asabong, Mang Tony. Wala, para kang kadayta, Eloisa. Ay, nagpipintas talaga. Magusto ak launay. Siyempre, napintas ti pang tedak. Agyaman nak, Mang Tony. Agyaman akmal, ta magustuhan. Magusto ak launay. Sigurado ang maragsakan ni Rafi aka anakak, numaamuan na ang magustom dagita asabaw nga inted na para kang ka. Ha? Naggapukan ni Rafi dagito'y asabong? Wan, kurso nada na kang aminjay ka anakak, ngam, pasensya kan. Talaga ang mabain asumangaw kan makisarita kang ka. Anya? Sana balay, adak mo dito. Siyak, ti agbalin arang tay, tapno makadanon amin ken ka, nga ited ni Rafi aka anaka. Kumusta nga, Uncle? Nagustuhan ka dimot lang ni Eloisa di invited ko asabong? Wala, nagustuhan na laungon na isi ka. Nasayat mo kasta. Inton maminsan, chocolate mo tigatangag para kan kuha na. Panagkunak, si kanton timang ted inton maminsan, Rafi. Mumit, jak kabalan, Uncle. Na, kasanungay dayta. Ited ka nga ited, ngam di mo mat kasasao jay balasang. Sana bale, agurnungat pa iti ado at turid ko, Uncle. Kasanungay ang makaurnong ka iti ado aturad ako nam kat lusok mo iti pangikarkargaam. Ha? No kasta ka na yun. Awan lat ang mukon, Rafi. Kanayon nga ibagbagan ni Uncle Tony, asya kon timang iti irigregalo ken ni Eloisa magbianong. Ngam tsak tinungtungpal ta mabainak mat asumangaw ken makisarita ken ni Eloisa. Aging ga naglabas ti aldaw, ket jaklat ta nagsarsardeng mangmangted ken ni Eloisa, babaan ken ni Uncle ko a Tony. Nagatumanan na chocolate na gitara, pe. Kumpurme di mo paggasgastosan. Sana bale, para ijay man manugangin nyo dito, itatang. Awan lat amo kong rapay. Nabaybayagan nga itad ka nga itad iji balasang, ngam di mo pa'y kinasarsarita iti limpyaw. Ni uncle mo mutlatan ato ni ti makisarsarita kan kuha na. Sana bale, itatang. Ta iturturid ko talaga itan, ti mapaniti ayan ni Eloisa. Agpaisaw? Huwag tatang. Kastang namin itakder mo ti bandera tayo lalakay. Saan kang agtok-matok-mum kan agbain-bain dita? Ta saan mat akrimen ti agdataw iti balasang? Anya nga ti inumin ang mabalin pang patured, tatang. Adulamin dita. Awan ti maitulong ti inom-inom dita. Ang mga turn off pa iti balasang maangot na ti ininom mo makisarita kan kuha na. Tatang. Agpakalalaki kakit day. Day tati kasamayan nga armas mau, iti pannakisangaw, iti balasa. Nasayat mat na sikan timapan ijay ayan ni Eloisa kaanakan. Kuyugan na ka, Uncle. Ha? Naturturudak mo't lang, kuyugan na, Uncle. Taday iti damo, asyak mismo ti mangyawat iti sagot ko kan kuha na. Sige No kasta ti ko na. Agyaman na, Uncle.
Naturturudak mo't laing no adda ka akadwat. Jak pulos impagarup asikan amis mo ti mangyawat kadagiti sagot mo kanya, Rafi. Eloisa, pasensya ka no. Nagpakuyog akpay kini uncle nga imay di balayo. Ket sapay ko mata, adda ti panakaikarik amang sarungkar ken ka. Ha? Kaanakan. Pasensya kan, no ni uncle ko ti imbabawon ko anang nangtad kadagiti. Insagsagot ko ken ka. Rafi, ma-appreciate ko amin nagiti inintad mo. Anya? Dinak ko man sagsagutan iti urean niya. Kan dinak matan sarsarungkaran. Anya? Kung nagtupay ka, babawi ko ngimay ng sarungkar ken ka. Tapan nakapasakit gayam tilak amag. Rafi, Jak pela na ibagbagatirik na ken ka. Ngam basteda kon. Nagrigat ang tinalaad. Ta naglakalang ang mapaksyat. ha? Awan ti pa kain naigat ti langam iti daytoy, Rafi. Rafi, kaanakan. Day talang matyam mo ka makagapo. Iso basteda kadagos ken ka. Nagbidot ka. Adan kayan ayat ko. Iso ajak kayatan ti mang-entertain iti sabali nga agdaton kanya. Anya? Iso aladingitag a talaga, Rafi. Anyan? Nagsakit, Eloisa? Nakasaksakit, rik na ang timbagam. Ang anya nga rod ngay. Talaga kasta. May papaigid latan, dagiti kas kanya. Nagsakit, uncle? Kuyugan nakman na mapanaginom. No saan ka matngagin inom? Aginumak itan sayang dagiting gatgatang ko iti sabsabong kas kada chocolate kin Eloisa. Tadamat gaya man kaya nayat na. Kaanakan, panagkunak. Itan ti umno akan itaw, tapni bagakking katipudnaw. Anya day ta, uncle? Kaanakan, siya tinobyo ni Eloisa. Anya? Iti kanayon nga ipapan ko iti balayda, mangted ka dagiti sagot mo, na-develop kami kaanakan. Ayop ka gaya, uncle! Ulag ka! Rafi. Pinagtaltalkan ka! Impagarap ko atultulungan na kin Eloisa! Ngam si kapay tinangagaw kanyak! Ulag ka! Pakawanan na, Rafi. Idi damaw talaga at tulungan ka ti pinsar ko. Jakmat na pupuutan natinagan direk nami iti tunggal maysa. Talaga kindi nga ulag ka! Awan sarben na ulitag ka! Aga-agaw ka! Nalaos ti sakit tinakam ko kini uncle ko ato ni Mang Bianong. Ngem awanan ti maaramidak ta dandanain ti panagkalaysada ken ni Eloisa. Kagurak ngagpaisaw ti ulitag ko, ngem masursurunak mo iti bagay. Tano sa anak ko maama nagbabain, saan kumamot ang naging nasideg da Uncle Tony ken Eloisa. Iso akas lasyak pa iti nang yasideg kadakwada iti tunggal maysa. Anya nga tati kasayaatan nga aramidek Mang Bianong, tapno maadaanak mo't iti confident iti bagay, ken maalay-ayanak mo't baset iti sakit tinakam ko kina Uncle ko atone. Ta manipo di ubing kami pa'y ket da kami dagbarkada. Iso ti kanayo na makaawat kanyak. Ngem ita, kagurak at talaga Mang Bianong. Iwanwan nak kuma, do'y pagayam mo, Rafe. Pagayam, Rafe, makipagriknak barok, tingkapan na kayo kulasay. Pinagbalin mo a bridge mo ni uncle mo, ngem isumot tinairanaw.
No alaan nga main iti literal arangtay, magmagna wenno taltaluntunon pailaan ket addan iti banger, addan iti ungtaw. Iso nga adda posibilidad na maunaan ka wenno maagawan ka barok. Kapaliiwan tayo mapaspasamak dayta. Iso nga inton sumarnaw, alam na des. Pag-isimun ka lang, barok. Umuna iti amin, pagayam ko, masapul nga, adda pa nagtalek mo iti bukod mo kabailan. Awan ti sabaling agtalek di tabagem, no di sikalaeng. Iso arbeng na sanayem tabagem apagtalkam ti abilidad mo. Ugalyem ti panagsanay mo tapno pumigsa ti kumpiyansam. No ammom inaramid mon ti amin na kabailam, tapno papigsaem ti talentom, sigurado a pumigsa ti panagtalek mo di tabagem, gaputa ammom saan ka amabainan, anyaman nga aramidem, gaputa nakasagana ka. Masapol nga agbalin ka ang nasingpet, di tabagem, no si kaket agbidbidot, napaay, wenno makapaspasar iti parikot. May sa daytoy pamuspusan tapno, makontrol mo ti emosyon mo, ket may konektam ti bagem iti sabalay a tao. Ti panagbali na nasaya iti bagay, ket mangipapaay iti nangataw a panagkita iti bagay. Iti sumaruno may pasungal-ngal kay ti maysa a narigat a sitwasyon, tandaanam at ti pannakapaay ken panagbidot, ket pasut a talaga ti panagbiag. Sangwem dagiti a sitwasyon, abuyugan dagiti kinaimbag di tabagem. San mo atultuladen dagiti sabali dita, agapo iti pannakapay da, ket igumundan ti bagida iti arak, wenno anya pay dita abisyo. Ti may sapay nga aramidem barok, ket liklikam nga ikumpara ta bagem iti sabali. Tunggal ikumkumparam ti tsuram kadagiti gagayem mo, wenno asino pay dita, saan healthy dayta ken ka. Dakkel ti epekto ti apal, itinuan niya ti panagkitam, dita bagem. Ti tao nga ikumkumpara na ti bagina iti sabali a tao, ket makapaspasar iti nalabes nga apal. No mas grabe nga apal ti marikriknam, mas dakdakes met ti panagkitam dita bagem. No patuloy nga ibagbagam dita bagem asika ket managbabaen, ti utek mo ket subconsciously nga awatan na daytoy ket agbiag ka iti kasta nga ekspektasyon. Imbes nga aglabel ket awaten dagiti negatibo a kapanunutan, sirmataem ti bagem kas maysa a natalek ken napigsa a tao. No mairor mo ti bilag tautek mo, tapno baliwan ti marikriknam, mangipapay daytoy iti positibo nga epekto dita bagem. No maminsan, adda kada tayon ti talento, abilidad, ken uray swerte, ngem saan pay laeng amaaramid dagiti bambanag. Daytoy ket gaputa adda pay lakurang, ti self-confidence wenno panagtalek iti bagay. No kunaem dita bagem di mo kabailan, sigurado talaga di mo kabailan. Ngem no imbagammot dita bagem kabailam, ket ipamuspusam, daytoy ket mabalin nga agturong iti kaitungpalan. Rebeng na iti panunot paylaeng nangabak tayon, tano saan talaga talunan tayo. Rafe barok, sa nagaputa simablaykan, ket naabakkan, ken awanen namnamam. Saan ka kumaan naranggas dita bagem? Pakawanem ta bagem.
Gutugutem tabagem kat agpatuloy ka. Amin tayo kat inikan ti Diyos iti kabukbukudan na at talento kan kabaylan. No nagbidot ka man, okay lang. Makaadal ka dita nagbidotam. Move on. Ti pan nakapay mo kat iso ti manggutigot ken ka tapno makaaramid ka itinasaysaya at pay para dita bagem. Nusan kang agtaltalag dita bagem, kasano nga agtalag kan mamati ti sabali a tao ken ka. Sika ti rabbang na nga umunang agtalag dita bagem a kabaulam. Awan serbina nga oray amin a tao iti lubong kat agtaltalag a kabaulam ngam sikamat kat saan. Alright, that's alright. Allah, kasta manang gagayam, aging gangay ti sumarunumanan, ngayon tayo panaglalangan, dito'y talaang ni Bianong. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagni na kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, ka-drama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!